Pagod na umakyat. Halos bundok ah. Ito makita nyo. Bangin. Bangin eh. Banginak no. Ako po. Yun. Ito nyo yan. Bangin po yan. Ganyan po katarik to. Pagod na. Yun mga kasamahan ko. Mga pamangkod ko at kapatid ko. Akyat na sila. Ito kami dala ni Easy. Smile lang. Smile dun. Ayan yung dagat. Camping. Camping. Camping boy. Hala pa kami dun sa zipline. Saan yung zipline? Nandun lang pala. Tama. Tita no. Si Tita no. Ito si Tita no. Opo. Ito Kuya Dave. Kuya Dave.